Дала, веза волчу Дала ша аша арабаьккхина некъ вайн тӀаьхьенна а, шуна а Дала хӀара болх бинчарна Дела реза хуьлда, вайн тӀаьхьенна а волчу Дала шу беркате бойла болх бина. АӀузубиллахӀи, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Аса цхьа хаза долу дела, вай Казахстане дахар, вай бала лайна дела, дуьйцур ду. Бала лайна хӀума долу дела, Юсуп боху Гилагаев Ахьмаде да хилла. Со валар тӀера вахар ву, Моги Бексолтин кӀант Салавди ву. ТӀаккха сан дуьхьа, ва 35-й язвеш ву со, иштта дуьхьа сайн жималлехь нохчийн бусалба хӀума, хьалхарниг бусалба хӀума, нохчийн хӀума, и шиъ доцу, суна дезна а дац, бакъдерг дийцича дуьхьа. Юха хастам вай Далла бу даима, сайн вуьйгӀай дахар цигахь лелийна дагадогӀуш ву со дуьхьа. ТӀаккха оцу вай Сибрех дахана долуш, цхьана казакийн къена воккха моллас кхайкхина чу бигина хилла, вай нах а хилла, и шайн баккхий казакийн молланаш а хилла, Хьабибул бохуш, вайх дӀакхетта веана суьйли хилла цига. Оцу суьйличо вай нах бехке беш хилла цигахь, иштта сагӀа доьхна веача, иштта нах бара уьш тӀехь жӀаьлеш а. Оцу казакийн моллас чу вогӀучу элира бахара, Хьабибулла, элира бахара, ахь боху нах бац хьуна, хӀорш муьлш бу ша дуьйцур ду хьуна, элира бахара. Тхан дедас кхайкхина валийна вара, элира бахара, тхан ненан да. ХӀокхунах тера меттиг яцара хьуна, элира бахара. 63 кхел йийна меттиг яра хьуна иза. Дукха даьхни, дукха жа дайина меттиг яра, масийтта дегӀан поварш болуш меттиг яра, казакийн мохк гулбен меттиг яра. Иштта тхан ненан ден хьалха лаьтташ ша а волуш, тхан ненан дас дегӀан мохь бетташ хезна ву ша дегӀан. Цхьа жима къам догӀур ду кхуза, дохийна дегӀан. ЦӀена дина долуш къам хир ду и дегӀан. Ацарах цхьа саг чу а валийна, вужийначунна ялсамани хир ю шуна дегӀан. ТӀаккха ацарца лерам бинчара, церан сий динчу нахана ялсамани хир ю шуна. Цара шух саг вехьа ялсамани гӀур шу. Вари, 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 оцу нахаца долу гӀиллакх доха а дай, цаьрца йолу юкъаметтиг а йохай, цара уьш шайх дӀа а таттийна, уьш кӀезга а хица, и церан сий дай а гӀортий, шайн Делаца йолу меттиг йоха ма елаш бохуш, мохь бетташ хезна. Казакаша хаттар дира, элира боху, хӀун къам ду иза аьлла. Вайн пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа бала Дала беллачохь, хьайн шен элча кхин цхьа бала хьуна бала воллуш аьлла, Дала пайхамаре аьллачохь. ХӀай тхан Дела, Раббана, тхан Дела, тхан элчанна ма лохьа и бала. И бала тхуна лохьа аьлла, и бала шайна бехна къам ду иза, элира боху. Тхуна гур дуй техьа и къам аьлча, шуна гур дац, хӀокху кӀантана гур ду аьлла, шена тӀе куьг тоьхна вара тхан ненан да, цхьа воккха ойла хилла цуьнан. И тӀедеана къоман тӀе а воьдуш, цаьрца къамел деш вара ша. Азербайджанаш баьхча, кхин къам даьхча, хӀара Юсупана ша тӀе а вахана, кхуьнца къамел дича, и тхан ненан дас дийцина, и цӀена дина долу къам, хӀара къам хилла-кх, ша цунна чу кхайкхина ду шен, элира бахара. Иштта ду. ТӀаккха хӀокху Заквистара вара Ӏабдул-Халикъ бохуш, цхьа воккха Ӏелам саг, дика саг вара, Дала гечдойла, со валар тӀехь шов доллуш тхойша шу хаьттича, делкъа нахана хан хуьлуш меттиг яра иза. Сайна дика саг хилар хууш, со цу хенахь жима ву, 30, 35 шу хьалха хьай. Валлахь, а, со волчу чу а вахана, вай шен делкъа ламаз а дина, ас цул тӀаьхьа хьо дӀа а вуьгуьйтур вара Заквиста аьлла. Ву хьуна аьлла, чу веана. ТӀаккха чу веана тхойша Ӏаш, оцо дийцира, хӀара санна дерг дийцира цо юха. Цхьана казаке, воккха къена цхьа казако шен цхьаъ бен боцу етт бигина чу кхайкхина дара шаьш бахара. Ша сел кхайкхина аьлча, элира бахара цу казако. Иштта шу кхуза догӀург хилар цхьа хьенех цхьа воккхачу ойла дийцина дара кхузахь шайна. Царах цхьа саг чу а валий, вузинчун ялсамани хир ю шуна аьлла, аьлла дара цо, и хезначу, цундела сайн цхьаъ бен боцу етт бийна чу кхайкхина шуьга, элира бахара. ТӀаккха цу чохь казакийн молла вара бахара тӀаккха. Оцу моллас элира боху, хӀокху жӀаьлеша-м шу цкъа а цӀа гӀур дац боху, элира бахара. Ас шуна луш ерг 12 шо хан ю-кх, элира боху. ТӀаккха хӀунда аьлча 12 шо кхаьчча, 13-гӀа шарахь кхузара цӀа гӀур ду-кх шу, элира бахара. Иштта и мичахьара шуна луш ю аьлча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайн Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Маккара Медина вахча 13-гӀа шарахь чу вирзина и дегӀан. Цу тӀера боху ша, иштта цӀа гӀур ду шуна, и кхаъ баьккхира оцу казакийн моллас дегӀан. ТӀаккха вайга гой хьуна, массо а Дала ша боху, хастам вай Далла бу даиман, вайн да Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша лаьттах кхоллале боху, шу ненан кийра дахкале боху, шу дуьнен чу довлале, шун догӀмаш, шуна тӀехь лела дезаш долу хӀума а, лаьтта экъан тӀехь дӀалела дезаш долу хӀума а, хьалххе дӀаяздина шен йозанаш ду шуна боху. И ша шуьга дӀа хӀунда боху аьлча боху, цхьа хало гатто шуьга кхаьччахь, и хала а хетта дукхаш холча а ца хӀиттийта боху. Цхьа паргӀато шуьга кхаьччахь, оцу нах Ӏеха а делла, дӀа а хьожийна, дакъа а ца довлийта, дӀабоху ша шуьга боху. Вайнехан къаьсттина ду, дуьхьал хьаькам ша хӀоьттича цкъа а вогӀур вац, ма нахана хьоккхетчу. Вехаш верг цкъа а, и къе верг меттавогӀур вац аьлла. Уггар Дала дукха дезаш долу хӀун ду аьлча, вайгара, вай вовшийн дезар, вовшийн ларам бар, вовшех дезаш хилар. ТӀаккха шена дукха дезаш долу хӀума вайгара хӀун ду аьлча, Делан дош ду, къахетамийн дог деза шена, ша дукха хьехош волу, даг чохь лаьтташ волу къахетамийн дог деза шена, хазде беш болу мотт беза шена, бакъонна тӀехь болуш, хи долуш болу бӀаьрг беза шена, комаьрша куьг деза шена. Дала аьлла ду и тӀаккха. ТӀаккха хӀокху дуьйна мел дерг дийцича,